Bernard Bonta, case 0279 Roland Verlac, case 0297 Fabien Lablache, and case 0258 Vangadacharam Sethi. Thank you. Can you please call the next witness? Mr. Dolo Enista. Thank you, Mr. Ernesta. Nice to see you again. Thank you for coming today. Thank you. Nice to have you. So we called you today in case 258, Mr. V. Chetty, concerning the compulsory acquisition of his land parcel, V423, in the national interest on 29th of December 1985. And he claims that he wasn't informed about the acquisition at the time it took place. He found out but from the bank manager of Barclays, and that at the time of the acquisition there were tenants on the property, and he had succeeded in securing an order for the tenants to leave the land so he could develop it. And it was after he secured that order that he says the land was acquired. In 1992, he began to seek the return of the land and wrote letters to that effect in February 1992. And on 18th of February, he was told that his request was being considered. However, on the 1st of July 1992, the land he was seeking returned to him was transferred by government to Lisette Chang Leong, Chang Leng, who was born Wah Wo. And he was then told, "Well, sorry, we can't return it to you, but we will compensate you financially. We'll give you some money." And he said that you told him, "This is what you're gonna get, take it or leave it." So we just would like to hear your response to the case of Mr. Chetty. Thank you. Mersi, Madanm Chair, manm Komisyon, lepep Seselwa. Mersi ankor enn fwa pour donn mwan sa posibilite pour reponn en alegasyon. Avan mon konmanse, i avek plezir ki mon le prezant zot en liv ki ava ed zot dan zot travay. Death Row in Paradise, liv par Aubrey Brooks, enn dan bann mersener ki ti ganny kondannen. I've actually read that book, but I lost my copy. I lent it to someone and they never gave it back. But it's a very good book. And it actually, I think, puts the Seychelles Authority in a very sympathetic light. They were very kind to him, apparently, especially the Commissioner of Police, who allowed his wife to keep contact with him, and how nice they were to his wife. It's a good book. Thank you very much. I know we, Yeah, I'm giving you. We can keep it. Yeah, sure. Oh, sure. 'Cause we've got a lot of books from you. You'll be lucky to get them back. No. No, I have another copy, so you can keep it. Bon, Madanm Chair, manm Komisyon, lepep Seselwa. Mon'n pran en pe letan pour pas dan sa let ki mon'n gannyen. Mon krwar i enportan ki letan mon konmanse, annou zis pran kont ki Dolor, Camille, Ernesta ti Minis Later, ek leres Minister, depi Zilyet 93 ziska Desanm 2003. Granmoun i toultan dir, byen koze i fer byen konpran, mal koze i fer diskisyon e kree konfizyon. I enportan ki letan nou'n fer serman pour koz laverite, ki nou koz laverite, e si i annan laverite ki nou'n tande, nou dir sa enn nou'n tande, pa nou ki'n temwanye. Mon lenstriksyon konman en Kretyen in fer mon konpran e mon'n aksepte en keksoz dan lavi. I annan zis en être, ou being an Angle, ki partou, vwar tou, tann tou, e konn tou. E sa être siprenm ki nou apel li Bondye Papa. E i enportan ki nou pa fer okenn pretansyon, Madanm Chair, Komisyoner, ki letan nou vin devan Komisyon, ki nou donn lenpresyon ki nou konn tou keksoz, nou'n vwar tou, nou konn tou, e ki nou partou. Mon ti a kontan ki posibleman zot pou fer envestigasyon, ki letan nou ganny non sa msye, mon krwar lo ka in met Vengadachalam Chetty. Zis pour fer sir ki letan nou fer envestigasyon, pe rode ki li, akoz mon mazinen parey labank nou fer KYC, Know Your Customer. Sa msye i servi trwa non dan bann dokiman. Son non, Kaliaperumal Vengadachalam Chetty. Enn. Enn ler i servi zis Vengadachalam Chetty parey lezot let. Enn ler i servi zis Chalam Chetty lo bann dokiman ofisyel. Alegasyon lo nimero later V423, ki ti ganny unjustly, compulsorily acquired. Sa mo i enportan. Unjustly, compulsorily acquired. Le 29 Novanm 1985. Apre son lot alegasyon, inadequate compensation ki pa'n ganny peye. Mon krwar sa ki enportan, se ki sa later lakizisyon obligatwar oubyen forse an 85 ti ganny fer anba en Lalwa. E sa Lalwa ti sanze avek nouvo Konstitisyon an 93. E napa personn, Madanm Chair, manm Komisyon, ki pou dir ou si son later in ganny fer compulsorily acquired, ki pou tir sa UN pour servi zis justly acquired. I pa posib. E mon krwar ki zot pou dakor ek mwan. Mon pou donn zot en legzanp tipik. Ou pran en dimoun parey Madanm Troyan Barbaron. Mon bezwen servi legzanp konkret, ki ti erit plis ki 1000 arpan later Barbaron. Gouvernman ti fer akizisyon, mon krwar, anviron 300 arpan later. I reste li 700. Eski i pou dir, pou fer en deklarasyon pou dir son later ti ganny justly, compulsorily acquired? Mon krwar pa. Mon krwar pa. E lakizisyon ti ganny fer, ti en zouti ki ti ganny servi pour permet en redistribisyon later, lot pour ganny later pour kree bann lenfrastriktir, lekol, lopital, semen, bann diferan stasyon elektrisite, delo, ensidswit. There's a lot There's a lot of acquisitions where there was nothing done for the land. There was nothing done on the land. It wasn't developed. It wasn't used. So while some of the land that was taken might have been used for a purpose, I think there's many cases where there was no purpose. It was just taking it. Mon krwar nou pa pou fer sa largiman la. Mon krwar si zot a kapab permet mwan fini mon prezantasyon, akoz mon krwar i enportan. Mon krwar definitivman i annan serten zistifikasyon dan sa ki pe ganny dir. Akoz si ou fer lakizisyon, ou pa devlope, definitivman later pou reste la. Me konsernan inadequate compensation, sa i en size ki nou ava vin pli devan. Pou sitye zot lo sa nimero later V423. Mon pou donn zot sa, i antoure par semen. Mon donn en pti kou apre. Antoure par semen Harrison, Harrison Street, Lord Street. Sa larivyer ki koul obor Randevou e avek Dino. I korek, i ti ganny acquire le 29 Novanm, baze lo rikord ki mon'n vwar dan anrezistreman, le 29 Novanm 1985. Sa msye ti aste sa later avek en Madanm Rosa Osap. Mon pou donn zot sa. Ki Madanm Osap li, an 79, Madanm Osap li an 70, ti aste sa avek Dacha Namourthy Pillay, ki ti vin propriyeter atraver en donasyon Govindasamu Subramaniam. I enteresan ki an 2014, sa propriyete in retourn pour Seychelles Hindu Kovil Sangam. Apre, parey nou'n dir, nou konnen, ti vann ek sa madanm pour regle en porsyon lakizisyon, ti ganny fer 92, an 92, e apre ti transfer lo son de fiy, finalman zot ti vann ek sa batiman ki ti lo la. E mon krwar sa lasosyasyon relizyez pe al fer en sant kiltirel ou en keksoz koumsa. Dan zot sa bann dokiman, EA1 ziska A7. Mon fer sa pour fasilit zot pour resers si an ka ki enteres zot. Kestyon ki Madanm Chair ou'n souleve, akoz akizisyon ti ganny fer, mwan mon pa pou konnen personnelman, an 85. Me selman sa ki enportan, i ti ganny fer, eski ti ganny fer konman en legzersis pour rekonstri lavil, netway en pe lavil, mon pa pou konnen. Me sa ki enportan, se ki Msye Kaliaperumal Vengadachalam Chetty ti annan leres later an 85. Le 13 Oktob 85, noter Msye Georges ti fer lavant ant Msye Chetty, Les Mamelles, avek Michel Paul Moulinier, V4641, pour 160 000 roupi. En pti pe de, en semenn pli tar, 10 zour pli tar, ti fer en lot lavant ek en later ki bord avek, V4640, ki bord avek sa V4641, avek en Madanm Mazorki, ki li menm i ti'n aste avek Paul Moulinier. Parey sa de later ti sorti dan pli gran later, Msye Green ou pou konn sa byen, Les Mamelles, ansyen Les Mamelles, sorti dan pli gran later ki Msye Moulinier ti'n aste gouvernman, mon krwar lannen 50, keksoz koumsa. E ozordi, an 89, sa propriyete ti vann avek Msye ek Madanm Payet, ki ozordi i Assemblies of God. Dan sa landrwa. Eski mon sitye zot? Donn zot sa bann dokiman. I'm just, the relevance of this. He had other properties that he sold. So what's the relevance to the acquisition of this property from him? Non, sa ki mon pe dir, se ki i ti annan leres propriyete ki pa ti ganny fer lakizisyon. Si ti annan en ka malis pour dir i annan keksoz kont li spesifikman, zot ti'n kapab fer lakizisyon tou son propriyete. Se mon donn zot listwar sa, kekfwa i pou enportan dan zot resers pour konnen propriyete ti sa kote ki'n ale. Is that what you did? Is that what you did when you had malice against someone, just took all their land? Was that the practice of the government then? Mon pa pou konnen, akoz pandan mon letan nou pa'n fer lakizisyon. But that's what you're telling me. You're telling me you had other properties you didn't take, and that if you had malice, you'd take them all, which suggests that that was the practice. Non, sa ki mon pe dir, se ki i pa paret ki ti annan en aksyon malis, akoz zot ti'n kapab fer lakizisyon leres son propriyete pour detri li konmtel. Me i pa paret. Kan ki ti aste sa bann lezot propriyete ki ou fek dir nou la? An 85, ki ti annan bann propriyete an 85, an Oktob. Oktob. Wi, me sa pa fer li zistifye. Eski i ti kont lalwa pour annan plis ki en propriyete? Non, i pa ti kont lalwa. Mon pa pe dir ki zistifye, mon pe donn zot lenformasyon, akoz mon konnen zot bezwen fer resers pour fasilit zot lavi. Zot a gete si lenformasyon i enportan, si pa enportan, me selman mon donn zot sa bann lenformasyon. Akoz pour mwan, konman en dimoun ki kontan fer resers, mon krwar i annan serten relevans. Aprezan, Msye Chetty i dir ti demann lentervansyon, parey mon dir, an 92, mon pa ti minister. Ki'n arive 92, mon pa kapab dir. Si i dir pour dir in ekrir ki'n vin kot mwan, i bezwen 93, 94. E dan bann dokiman ki mon'n donn zot, mon montre zot pour dir vre lavant ti transfer ek Madanm Chang Leng an 92, i parmi sa bann dokiman ki mon'n donn zot. Mon'n donn zot sa lavant ki ti ganny fer. Sirman letan in fer en review, in ekrir, normalman zot ti ekrir Prezidan pour demann en review apre 93, apre Konstitisyon. I dir mon ti ekrir li en let pour dir li pa kapab retournen sa. Definitivman i ti leka, mon ti bezwen dir li pour dir la, la, la sitiasyon. E son solisyon se konpansasyon moneter. His complaint is that he'd already alerted that he wanted his property returned under those constitutional provisions. And then later, so he made that in February, 18th of February, it was acknowledged. And then later, the land was given to someone else as compensation for an acquisition. And so I think he doesn't understand why, if the land was there to be given back to someone, why it wasn't given back to him. Why was it given to someone else as compensation for an acquisition that they had suffered, when he had a right under those constitutional provisions at that time to have the land, if it could be returned, to be returned to him? And I think that's his, I don't know whether you can address that, but I think that's his main concern. Mon pa krwar, Madanm Chair, ou pe koz 92 ki i ti fer sa lapel, en? An 92. E se an 92 ki ti ganny transfer pour part konpansasyon. Eski ti ganny fer, sa ti ganny idantifye akoz ti annan sa lafanmir Chang Leng ki ti reste la deryer? An realite, i annan enn ki ankor annan en morso later, ki annan apartman lo la. Eski ti ganny sa akoz i ti la, oubyen zot ti konsidere pour dir in fini ganny konpansasyon sa letan, ki mon krwar i ti'n ganny en konpansasyon ki ti'n dakor, apre ti vin konpansasyon adisyonnel ki'n bezwen an 93, 94, apre adopsyon Konstitisyon. Me sa letan, Madanm Chair, ti'n fini. Later pa ti anba gouvernman Sesel, sa ki mon pe esey fer resorti. Was for the Seychelles government at the time. He said, under these constitutional provisions, I want the land returned to me, as is my constitutional right. Nou pe koz an 93. Annou klarifye, eski nou pe koz 93? Si an 93, i deza avek en third party, i enposib. Ladan i dir le 1er Zilyet 92 ti ganny transfer avek Madanm Chang Leng. Se sa. I byen sa. Sa i vedir si in fer apel apre ladopsyon Konstitisyon ki ti an Zilyet 93, e mwan mon ti minis apre Zilyet 93. Mon pa kapab dir li otreman pour dir sa propriyete in deza al ek en third party. En keksoz ki mon pa ankor ganny leksplikasyon, tou sa ka akizisyon ki nou'n tande, kote gouvernman ti ganny sa drwa pour zot deside zis zot pou pran later dimoun? Non, sa drwa ti anba lalwa ki ti egziste. Lalwa ki pa ti baze lo liberte lekspresyon. Non, i ti en lalwa ki ti egziste pandan one party state. E one party state, konman en Leta, en gouvernman, ti ganny teste an kour, fodre pa nou oubliye. Mon'n refer zot avek ka Valabhji konsernan sitiasyon income tax or business tax or something, ti ganny teste. Wi, me nou'n ganny kantite testimony osi ki zidisyer ti anba kontrol Legzekitif. Ou konnen, i enportan, Madanm Chair, Msye Green, nou fer sorti sa pwen. Ou konnen, ziz pa fer lalwa. Ziz pa fer lalwa. Se lepep atraver son reprezantan ki fer lalwa. Si in swazir sa reprezantan. Non, egzakteman. Sa reprezantan, nenport. Non, mon swete ki ou les mwan fini. Mon krwar ou'n demann mwan en kestyon, mon ava fini. Ti en one party state. Under the one party state, from what people have told us, from what we understand, it was the president that was all powerful, that made the law, and the people that were supposedly representing the people were the rubber stamp of the president, and no one dared go against what the president. That's what everyone tells us. Madam Chair. So it was the president representing the people and the president doing whatever he wanted. Madanm Chair, i annan keksoz mon ti a kontan dir ou, menm koriz ou avek tou respe. Mwan, mon en manm Lasanble Popiler, nominen, ansanm ek enn de bann dimoun. Mon ti reprezant Zil Pros. E dan, mon kapab rapel avan ki mon ti al etidye an 86, i annan de lalwa ki nou ti rezete. E la, enn lalwa, mon rapel sa tre byen, kot ou bezwen peye pour kapab swa annan en televizyon or something like that, pey en taks lo la. E en lot keksoz konsernan lanmer, ensidswit, finalman, pa ti pase sa de lalwa. Me one party state, i annan son fason ki ganny organize. I annan son fason ki ganny organize. Me selman parey mon pe dir, i en sistenm ki'n ganny teste, in ganny teste an kour, e pa zis Sesel ki'n pas atraver sa. Ou annan ou Singapour, Endonezi. Who knew what they had to do. That's what we're told. We're told judges in the court knew what they had to do, right? You didn't even have to call them and tell them. They knew what was expected of them. This is what people tell us, and this is like sophisticated people in the community. Madanm Chair, ankor mon pou fer en komanter. Mon respekte sa ki'n ganny dir, e ou lopinyon baze lo sa ki'n ganny dir. Me sa ki mon kapab dir ou, se ki si totalman sa ti leka, ti annan menm dimoun ki'n vin la devan ou, zot ti pou'n al dan prizon. Parski annan bann aksyon malfeter, abiz zot pozisyon konman en avoka, ganny anmenn an kour, sorti pa ganny kondannen. Sa, mon kapab dir ou, si ti leka, totalman ki ou pe dir, ti pou'n arive. Akoz mon krwar i enportan ki nou'n pas atraver en faz. Can I just clarify? So you're telling me if judges, maybe I misheard, if judges did what they knew the president expected them to do in cases, they could go to jail? Non. Is that what you're telling me? No, sorry. Pa ziz ki mon pe dir ou. Mon dir ou, annan serten dimoun, si nou pe dir sa ki ou, si mon krwar fason ki ou'n dir, baze lo sa ki ou'n tande. I annan serten dimoun ki'n vin la konman witness. Serten avoka, pa ti dan gouvernman, ki'n fer serten aksyon endezirab. Zot ti pou'n al dan prizon. Si nou pe dir pour dir Prezidan oubyen i donn lord ziz. The lawyers left. I understand most of the lawyers left, and people tell us that they couldn't get a lawyer. They wouldn't take their case if they sought to do something against the government. And a lot of lawyers just left the country because they couldn't do business here as lawyers. That's what people have told us. Madanm Chair, mon krwar sa ki enportan, si nou al dan rikord Lakour, nou pou vwar tou bann case ki'n pase, ki bann zizman ki'n ganny donnen. Mwan, mon annan en kantite respe pour nou bann ziz, en kantite respe. Mon lir en kantite ka Lakour, pour mon prop ledikasyon, pour mon prop lenformasyon, e ziz parey nou dir, pa fer lalwa. Zot pran desizyon baze lo lalwa ki Lasanble i met an aplikasyon. E ziz son responsabilite i reste toultan pour fer lazistis baze lo lalwa ki devan li. Apre tou, i annan osi son repitasyon. Fodre zanmen nou oubliye. Sorry. Annou retourn lo sa. Kot nou'n arive, konpansasyon, non? Wi, lo konpansasyon. OK. Wi, parey mon'n dir, sa msye ti ganny son let, i korek. Sa ki'n dir, i ti'n bezwen ganny sa let pour dir li, pour dir propriyete ti ganny transfer an 92 avek en dimoun, i pa kapab retourn ek li an 93 oubyen 94. Mon napa akse avek sa file, so mon pa pou konnen. Me sa ki enportan, zot in konmans servi en largiman napa relevans. Sa ki enportan, se akoz ki sa msye in dir, i ti ganny son konpansasyon 125 000 roupi, son cheque, ki ti al bank, e fer en lakizasyon, e sa in sorti tre byen dan sa let, en. As the claim of Mr. Shetty alleges an abuse by you of public office. Mon ti a kontan sa pwen, Madanm Chair. Rezet san okenn rezerv alegasyon fer par Msye Kaliaperumal Vengadachalam Shetty. Mon konnen ou dir tou bann dimoun ki'n vin kot isi, oubyen bokou bann dimoun, in dir keksoz ki, in fer serten deklarasyon. Me i enportan ki sa bann dimoun osi i konsyan ki alegasyon ki zot fer i kapab ganny verifye. I kapab ganny verifye. Si ou annan ou en biznes ki ou tir 25 000 roupi dan kontwar, letan ou fer ou business tax, bezwen annan en rikord par la. E mon krwar i enportan si avek, dan tou limilite, demann zot pour fer en verifikasyon lo son business tax return pour swa 93, 94 oubyen 95. Depandan kan ki sa lensidan ti arive. I bezwen sa bann letan. E mon ti a kontan, mon swete ki Msye Shetty pe ekout mwan. Mon pa'n tann li letan in vin isi. Alete mon pa'n imazin li. Mon konn son frer, Mohan. Mohan, mon konn li byen, akoz nou deal ek li konsernan aste bann zafer sport, ensidswit. I tann tre byen pour dir sa bann kalite alegasyon pa byen, pa zoli. E granmoun i toultan dir nou, zarko i toultan war lake, zanmen i war lake ek li, me i war lake ek son kanmarad. Eski Msye Shetty i en dimoun ki kler konmsi napa nanryen ki kapab ganny dir lo li? Parey mon dir, mwan mon'n fer mon KYC. E mon pou dir devan Komisyon ki mon'n dekouver. Akoz i enportan ki nou konnen kel ki aparet devan nou. Bann dimoun ki vin fer lakizasyon lo en lot dimoun. Akoz lentegrite i enportan. Msye Ernesta, akoz ou mazinen ki Msye Shetty pou fer sa kalite alegasyon ki ou ti dir li donn 25 000 roupi lo sa larzan ki i ti pou gannyen konman konpansasyon? Ou konnen akoz, Madanm Purvis, Madanm Chair? En sel rezon ki mon kapab dir ou. Msye Shetty en fanatik LDS, pour lenformasyon. E Msye Shetty, i paret, baze lo lenformasyon ki mon'n rode, mon pa pou donn zot tou, mon pou donn zot serten. E mon a donn zot sa enn. An Desanm 2017, msye ti'n aste en kantite propriyete li. Kantite propriyete. An Desanm 2017, i ti fer lavant pour aste en propriyete La Misère, B7823. Wi, 6 arpan edmi, 25,176 met kare. Lo sa lavant i ti deklare ki sa propriyete, ki pe pey 2.5 milyon roupi pour sa propriyete. Anrezistreman, ozordi ou annan GIS, ou war kwa ki annan lo later, ti demann en reevalyasyon ki Minister ti fer. Propriyete ti ganny evalye pour 12 milyon 588 mil roupi. Tousala sete en atanta. E ti aksepte direkteman, i ti peye. In pey en stamp duty 629,400 roupi. Deswit i ti al peye, propriyete ti anrezistre. So it doesn't matter how much, if I get myself a bargain, I think I've had this discussion before. If I get myself a bargain on a piece of property, the stamp duty I pay is the valuation made by the government. Is that correct? Si zot pa aksepte, zot kapab kestyonnen, zot kapab fer en evalyasyon. Me selman normalman, si ou ganny en bargain, ou kapab konteste. Me sa i lenformasyon, zot kapab servi, zot kapab pa servi, me selman pour mwan i en lenformasyon enportan. I en lenformasyon enportan. But if I get myself a bargain, someone sells me a property, and then the government will value it, will they? And then I have to pay stamp duty on what the government says it's worth, even though I got myself a bargain. Is that right? Yeah. Okay. Dan parler bargain i fer dan fanmir, me sa de pa fanmir ditou sa, en. Sa de, sa ki pe vann e sa ki pe aste pa fanmir ditou, en. De ekstrenm lasosyete Seselwa. Mon okouran sa ka. Mon krwar i annan en kestyon ki pe al ankour lo kestyon lezyon. Enteresan. Enteresan. Apre, non? Ou ti dir nou enn bann rezon, se akoz ki'n fer sa alegasyon, se akoz i ti en fanatik LDS. Me ki koneksyon konmsi avek sa legzanp ki ou fek donnen avek son being a fanatik LDS? Mon pa tro war konmsi. Madanm Purvis, mon dir ou, konnen, annou get tou bann dimoun ki'n aparet devan sa komisyon. Fer KYC lo zot, ki zot? Pou enteresan sa. Lekel zot? Ki zot tandans? They're the people that have been victims of human rights violations. They were people that didn't support the government in power and suffered as a result. They were subject to terms of unlawful imprisonment, forced exile, torture, beatings. That's who the people are. They're the people that are the victims. Posibleman i parmi sa bann dimoun, Madanm Chair, me selman mon krwar i enportan ki zot in envit mwan pour koze, mon krwar i enportan ki zot donn mwan sa sans koze. Apre parler, nou bezwen azout zepis dan kari. Fer li pli gou. Konnen parler, letan dimoun i konmans akiz ou, i anvoy labou lo ou, tou dimoun i krwar i osi merit donn en koudmen pour anvoy labou lo ou. Zot krwar ou merit mars ou latet anba. Me ankor pour retourn lo Msye Chetty. Dan deklarasyon Msye Chetty, son relasyon ek gouvernman dapre li in ganny viktimize. Eski i ti dir zot pour dir i lwe depi 2001 en propriyete avek gouvernman Les Mamelles? Ki annan en takeaway lo la? Sirman i pa'n dir zot. E i pey zis 14,000 roupi par an. Mon krwar leres lenformasyon lo Msye Chetty, i pa paret ki nou tro enterese pour tande ou pour konpran, me mon annan en kantite akoz mon'n fer en bon pe resers, KYC, ki propriyete ki'n aste ek dimoun ki ti aste ek gouvernman avan. Ki'n aste ek lanmisyon ki apre in aste, lo ki pri, ensidswit. We're dealing with his complaint, and his complaint is about the acquisition of his property and the fact that under the constitutional provisions, he asked to have the property returned and it was given to someone else. And then he says he was given compensation. You know, how is this relevant to that? Unless again you say this is 2015, this is another example that he wasn't victimised at the time that these things happened to him. This is what I don't, I'm just finding it hard to find the connections with his complaint, because if a violation of his right at one point in time does not go away because he owned other property which he sold, because he has a takeaway with a good rental agreement, because he got a bargain on another piece of land that the government valued as much higher. I don't see how that's relevant to his allegation of a violation of his rights in the acquisition of his property, he requesting it to be returned as he was entitled under the Constitution, and the property being given to someone else. I think that's the issue that I have. Madanm Chair, mon konpran egzakteman ki ou pe dir. Se sa ki mon'n sey eksplik ou. Se ki letan i ti apros gouvernman mon letan pour retourn sa propriyete, ti'n deza tro tar akoz propriyete ti'n transfer avek en third party an 92. E opsyon, sete konpansasyon moniter. Eski ti diskit en lot propriyete, mon pa rapel. Pour donn en lot propriyete, mon pa pou rapel. Akoz i annan dimoun ki letan in vini, in donn zot en lot propriyete ki nou'n fer. Kekfwa sa letan i ti deza annan laboutik, akoz i ti'n aste en propriyete ki en dimoun ti'n aste gouvernman, Les Mamelles, ti deza annan laboutik. I pa ti enterese pour sa, i ti enterese pour ganny larzan, e ti ganny peye. E son lot opsyon, sete an 93, 94, al Ankour. I pa ti ale. Wi, i ti sey rod konpansasyon, la menm ler ki, ti rod konpansasyon, i ti ekri anba Konstitisyon ki i ti ganny ofer 125 000 roupi. 125 000 roupi, me selman, zisteman sa 125 000 roupi, lo ki baz sa ti ganny deside, konsideran ki apre, en pe pli tar, sa lafanmir Chang Leng ki ti ganny donn sa later, ti vann sa avek Hindu Kovil for 9.2 million rupees. Konmsi i annan en gran diferans ant 125 000. Non, posibleman i annan devlopman sa bann letan, mon pa pou konnen. Mon pa konnen, i bezwen annan devlopman, akoz ti annan batiman. Zot get byen sa plan, sa plan GIS, ou pou war ki ti annan batiman ki'n ganny met par ter. Ti annan devlopman lo la, par deryer. Lo sa plan GIS, mon pa konnen kwa ki ti annan, me selman lo plan GIS ou war ki annan fondasyon. Do you know what the development was? Was it a fancy hotel or something for that increase of price? Mon pa pou konnen, me ou war en fondasyon. Kwa ki ti annan, mon pa pou konnen. Me sa kantite, in ganny met ater. Sa diferans larzan. Ou pe koz 2014, 2016, se bann letan ki Arab ti pe aste en kantite later Sesel, Sinwa ti pe aste en kantite later Sesel, anvil. Nou bezwen pran tou sa la an konsiderasyon. Mannyer mon konpran, son mari, Lisette Chang Leng, Wills Chang Leng, ti en mekanisyen. I ti servi la pour fer garaz. Mon pa konn zot, mwan, fransman. Mon konn zot. Mon pa konn zot. Mon pa konn zot, sa bann dimoun. He said the husband was a mechanic of this lady who got the land and who sold it to Hindu Kovil for 9.2 million. Maybe they were good supporters of the party. A, mon'n donn zot ekspre, mon'n fer resers, mon'n donn zot tou sa bann lenformasyon. Akoz san kwa, ou dir mwan i pa relevan, i relevan bann zafer. And do we know when it was sold for that amount of money? 2014. 2014. 2014. Sa madanm ti transfer lo son de fiy, son de fiy Ostrali. Kot ou menm laba, Madanm Chair, diferan landrwa. Apre son defi ki papa i ti annan lentansyon vin Sesel, manke ou ti annan bann dimoun fou ki ti pe rod sa. Finalman, sa lasosyasyon, nou rode akoz zot pe fer, mon aprann zot pe fer zot sant kiltirel ki zis deryer zot tanp. Apre, annan lot bout later osi ki zot in aste. Ansanm osi ek sa bann Changleng. Ki bord ek sa enn, ki bord ek semen Harrison. Ki bord avek, deryer de nou. When he was offered the compensation, that's the market value. So there would be, somebody goes and assesses how much it's worth. So at the time he was offered the compensation, there would have been somebody that went and assessed the value of the property. A, definitivman. Normalman, letan nou pou soumet en keksoz, normalman ou soumet li kot Msye René, letan ki ti Prezidan, mwan konman Minis, ou teknisyen ki diriz ou. E tou bann ka konpansasyon moniter, se ou teknisyen ki diriz ou. I diriz ou, i donn ou en liwe, parey en liwe pour negosyasyon, si ou pa tonm dakor, ou retourn ek zot, ou asiz ek zot ansanm, nou tonm dakor. E se sa fason ki nou'n travay, ki nou'n kapab rezoud serten ka. Is it realistic that that property would have increased in value, that amount of money, by 2014? Madanm, sa ki enportan, kwa ki'n mete lo la? Akoz i kler lo sa plan GIS, ti annan en batiman lo la ki ozordi in raz li, in met ater. Kan ti konstri, mon pa konnen, me selman i kler ki ti bezwen annan en batiman lo la. Akoz pri later anvil sa letan, menm ti sa, i pa ti kapab 8000 roupi par met kare. Normalman, pri later anvil sa letan ti apepre 4000, 2000, 3000, 4, depandan. Selman parey osi, letan ou annan evalyasyon, letan ou pe pran en bout later, ou pe met li ek en lot bout ki ou annan lentere ladan. Normalman, sa ki ou pe aste, lefe ki ou pe al konbin li, i vin en lot kalite senaryo akoz i pa en propriyete izole. These, oh, sorry, these plan pictures, when were these from? Sorry? When, what, do you know what date these are? These pictures? No, they are not instant, eh? Past date back to 2, 3 years. Right. It's from my GIS, having a real estate company, I have a GIS system. There doesn't seem to be much on it in this picture. Oh, it does. Except for a shed, maybe. Generally, it does. I can't see much. You see that there is also encroachment on that property. You will see there is encroachment on that property. There's encroachment from Well, li ti dir ti annan en vye lakaz. Apre, ou annan encroachment, ou annan fondasyon batiman ki nepli. Me napa nanryen lo la. I annan encroachment lo kote V, 10457. Be apre larestan, napa naryen. Ou pa war soz, ou pa war fondasyon? Well, wi, me en fondasyon. Non, me se sa mon dir ou, fondasyon nepli la. Mwan, sa ki mon war i vreman drol, pandan 10 an, en later i monte an valer pour sa kantite, 125 000 an 94 e 2014, 9.2 milyon roupi. Me si zot in, 8 something, non pa 9, 8, mon krwar. Selman si zot in met sa, vedir in bezwen pey sa. I ti dir nou 9.2 milyon. Mon donn zot lavant, si zot in met sa, in bezwen pey sa. So, si sa bann dimoun ti vreman, kekfwa zot in aste sa pour protez zot batiman devan, akoz i annan osi sa eleman. Akoz parey mon pe dir, se ki sa bann lannen 2014, 2015, 2016, ou ti annan bann dimoun Arab ti pe aste en kantite propriyete Sesel, Sinwan ti pe aste en kantite propriyete Sesel. I posib zot in fer sa, pey en premium pour kapab sa. Arab pa pou vin aste la, mon pa konnen, me selman komersyal. Wi. Selman i annan, letan lo sa plan, mon war fondasyon ki la. Mon konnen sa plan ki mon'n donn zot, i merit kler. E mon donn zot sa de ankor. Me i kler ki annan fondasyon. Me ki ti lo la, mon pa konnen, akoz i pa mon lentere pour konn sa. Si mon baze lo sa plan GIS, sa ki mon vwar lo la. Wi, mon krwar parey ou konnen, i annan en kantite dimoun ki'n vin devan nou avek problenm later, et cetera, later ki'n ganny acquired and so on. E i paret, menm letan Msye Lablache i esey eksplik nou, ki ti napa en baz kler lo koman later ti ganny evalye. Alor, i ti paret plito arbitrer, ou konnen? E sa enn bann problenm pour Msye Chetty. I santi in vreman ganny mal trete dan sa fason, akoz napa en baz lo kwa sa later in ganny evalye pour donn li 125 000 roupi konpansasyon. Mon krwar i ti'n ganny en konpansasyon avan, me selman li i ti met en claim baze lo serten sonm. Mon krwar i enportan ki nou, akoz i ti met en claim an 80, apre 85. E ti bezwen ganny larzan apre 85, akoz sa claim 93, 94 la, i ti en claim adisyonnel pour review. E se son review ki ti ganny sa 125. Ou konman en ansyen minis later, eski ou kapab konfirmen ki ti annan en sistenm konmsi ti annan bann kriter lo kwa bann keksoz ti ganny baze, oubyen ti zis envante anmezir? Mon krwar avek respe, nou pe koz bann profesyonnel. Defen Miss Maylie ti en profesyonnel, Pat Lablache ti en profesyonnel, Msye Gérald Pragasen ti en profesyonnel. Ou menm ou konn sa trwa dimoun ki ti fer evalyasyon, ti annan osi enn de Sri Lankan, mon'n bliy zot non. Kenyan osi mon krwar ti annan, i bann profesyonnel, baze lo sa letan. So originally he was actually paid, he was paid 80,000 rupees originally on the purchase. So first he was offered 50 and eventually he got 80 on the original acquisition. Apre, ti annan zafer labank ou'n mansyonnen taler, Madanm Chair. Mon krwar si gouvernman ti bezwen pey labank Barclays, ti annan lipotek or something. You made mention of that. Originally. Because I believe probably the government then had to pay the bank, clear the loan of hundred something thousand that you mentioned. And that time, in 1985, the Land Acquisition Act had been amended so that you could directly pay the mortgage, the government could pay the mortgage off? Mon pa pou mazinen egzakteman, mon pa pou dir en keksoz ki mon pa mazinen egzakteman, me definitivman ou ti bezwen tir charge lo la. Me selman mwan mon'n eksperyans enn ou de fwa kot dan negosyasyon pour later, zot premye lof i ridikil. Apre, ler ou pa aksepte la, i mont en pti pe, i mont en pti pe, i mont en pti pe. I annan en ka mon konnen kot premye ti ofer 400 000, zot ti fini lo 2 500 000. E si en dimoun in al evalye, i pa kapab zis sak fwa i pou negosye ek ou. Non, sa ki enportan, se ki ou annan, ou kapab annan, menm dan evalyasyon, ou annan, serten leeway pour negosye. Sa kantite margin. Me si demen bomaten ou pa kapab ariv lo en deal, en konklizyon, ou bezwen resaman nou teknisyen ki demen bomaten oditer pa kestyonn ou. Akoz sa osi en danze. Akoz si ou teknisyen pa dir ou pour dir wi, ou kapab fer li sa, be oditer pou kestyonn ou. E ava vin menm parey bann ka kot i dir ou'n pey sa, ou bezwen pey en bout isi, en bout laba. E sa son danze. First line mortgage for 110? 110,000? Yeah, for 110,000 rupees, he had that mortgage. But I can't see. The documents I've got, I can't find about the discharge of the mortgage, whether that was part of the compensation. Labank normalman, Madanm Chair, i pa pou les ou pour pa pey li, en. Sa i lapratik labank. So, in some cases before, you know, when the government acquired the land and they themselves didn't have the authority to pay off the mortgage, and then negotiations went on and on and on and on, and the mortgage went up and up and up and up, and then the person, once they were compensated, had a much bigger mortgage than they had at the time. And they weren't deriving the income they used to derive if they were renting the property to pay the mortgage. So I know it has to be paid, but it's who paid it. No, we have no land file. Okay. I mean, in your view, do you believe that Mr Chetty was treated fairly in the compensation that he was given for this property, or whether the government has a continuing obligation to do something to make it fair, I guess? Madanm Chair, ou pe demann mwan en lopinyon. Mwan, mon lopinyon pou baze antyerman lo laspe legal. Lakizisyon ti arive an 85. Sa letan zot ti dakor lo en konpansasyon ki ou dir mwan ti ganny peye, ki sonm, mon pa mazinen. Letan nouvo Konstitisyon ti vin an fors, ti annan sa provizyon fer laplikasyon pour revwar, ti ganny revwar, e ti tonm dakor. E la lasonm ki ti tonm dakor. Si Msye Chetty pa ti dakor sa letan, i ti annan li son lot recourse ki ti'n kapab al ankour. Me i pa'n fer li. Mwan sa leksplikasyon ki mwan mon kapab donnen. That's the answer we get from Mr Lablache most of the time. Akoz sa ki enteresan, Madanm Chair, se ki Msye Chetty, letan mon get li, son bann biznes, ensidswit. I pa en dimoun inyoran. Mon napa sa lenpresyon. In envestir en kantite dan real estate. Si demen bomaten i ti ganny larzan konpansasyon, e i dir pour li, in bezwen tir 25 000 roupi ladan pour li donnen, savedir in bezwen dimoun sitan, sitan satisfe. Sa mon konklizyon. Ki malerezman, sa msye pa ti boul lanmen dan son kontra. Akoz mon lenstriksyon lavi, se pa boul lanmen dan kontra dimoun. Pa pran keksoz dimoun ki pa pour ou. So, i senp pti pe. Me selman mon kontan pour li. Akoz in kontinyen, in devlope, e ozordi i enn dan bann dimoun pli gran dan biznes, si ou le, ou kapab dir. I pa'n les lebra tonbe dan son parkour lavi. So, Anse Aux Pins, si ou pas Anse Aux Pins, ou pou war Chalam Complex. Tousala pour li, Cascade i annan. Son fiy pe fer en apartman anler La Louise. I annan Les Mamelles, i annan laboutik, in aste sa propriyete resaman. Vedir in debrouye. In debrouye. Akoz i annan nou ki les lebra tonbe. I annan nou ki debrouye. Yeah, so hard work rewards you, I think is the moral of the story. E si nou osi en bay gouvernman Les Mamelles ki'n fer sa soz take away, in apepre 20 an deza, wi, in kontinyen. In kontinyen. No. So thank you very much, Mr. Ernesto. We appreciate you coming and addressing the claim of Mr. Chetty. And your position, I think, is very similar to the position we fairly constantly receive from Mr. Lablache, that basically people that were compensated and then were compensated under those constitutional provisions, the government has satisfied their obligations. So I think I understand that. We have no further questions unless you have something you would like to add. Wi, Madanm Chair, manm Komisyon. Wi, semenn pase, ti annan en kestyon ki'n ganny demande. E larepons in trakas mwan en pe. In pous mwan pour fer en pe resers dan kestyon amnesty. Mon krwar i enportan, mon pa konnen, dan pe fouye, i annan sa Guidelines and Procedures on Amnesty. Eski in fini ganny adopte? In fini ganny adopte. Si in fini ganny adopte, mon krwar i enportan ki dimoun i konnen. Mwan personnelman, mon bezwen avoue, mon konn sa lalwa la, me sa enn mon pa ti konn tou son bann lenformasyon ki ladan. E i enportan ki dimoun i konnen kwa ki nou pe koz lo la, ki son bann lenplikasyon. E sa i pous mwan pour met serten kestyon devan, mon pa bezwen larepons, met serten kestyon devan. Lefe ki nou'n demann sa kestyon, eski nou Komisyon Laverite, nou TRUC, pa santi li konfortab ki desizyon ki i pran, i kapab ganny ranverse par en gouvernman demen bomaten? Pour mwan, i en kestyon lezitim. Akoz en keksoz ki osi enportan, se ki nou Konstitisyon 93 i garanti drwa imen sak dimoun. E sa i aplik pour bann viktim, oubyen pour bann lakize ki nou apel li perpetrator. Mon apel zot bann lakize an Kreol. E amnesty ki baze lo sa gid, se zot ki kapab ganny rekonsider li. E mon krwar i enportan ki dimoun i konpran, i kapab ganny revoke, baze lo provizyon ki ladan. Aprezan, kestyon, eski sa dokiman i sa ki nou apel en statutory instrument, ki etabli son prosedir e mannyer levidans? Mon pa konnen sa, mon pe demann kestyon, mon pa bezwen larepons, mon pe met sa devan. Ou war? OK? Eski aprezan nou lalwa, parey i ete, parey mon dir sa la, nou ti fer li en pe vit. Nou ti fer li en pe vit, nou'n baz en pti pe lo lalwa Sidafrik, ki annan serten similarite, me anmenmtan i diferan. I pa an konfli avek provizyon sa, nou Constitutional Court, ki osi annan pouvwar pour determinen si i annan en vyolasyon drwa imen. Akoz nou dir, par egzanp, se ki si en dimoun apply pour amnesty, tou leres lenstitisyon legal pa kapab bouze. Eski nou pe dir Lakour Konstitisyonnel osi pa kapab bouze? Nou annan en lot sitiasyon ki annan serten lakize, perpetrator, ki'n pas devan, ki'n deza fer fas an kour avek sa sarz ki'n ganny mete devan par viktim. E i annan ki'n ganny akite, i annan ki'n ganny kondannen, apre in fini sorti dan prizon. Eski si demen bomaten, kot nou bezwen fer atansyon, i annan sa prensip dan nou lalwa Sesel, double jeopardy. Sa lalwa double jeopardy. I enportan. Si in deza ganny, in anmenn an kour, menm si en dimoun, en viktim in anmenn en konplent, ki pozisyon sa bann dimoun? Apre, sa ki osi enportan lo sa form laplikasyon, application for amnesty, en keksoz ki mon war nou'n mete lo la, se political or other affiliation. Mon konnen pour lo Sid Afrik, ki mon'n pas ladan, in mete political or other affiliation. Pour ki rezon Sid Afrik in fer sa? Sa se en kestyon. E parey nou konnen, Sid Afrik osi, ou'n annan bann ka ki'n ale an kour tanzantan, swivan sa legzersis ki'n ganny fer. Mon konpran ki zot travay tre difisil, i tre difisil, i demann en kantite, i domaz zot pa pe ganny sa resours, sa kantite resours ki zot bezwen. Akoz letan mon get striktir Sid Afrik parey ti ete, en kantite resours, en kantite resers, akoz zot pe pran desizyon. Zot bezwen liber zot konsyans. Pour dir zot in pran sa, sa baze lo tou bann verifikasyon bann lenformasyon. Akoz menm si nou koz lo lenformasyon ki nou pe gannyen avek Langleter, Kew Gardens, CIA, e CIA osi, nou konnen son kalite lenformasyon ki tandans i pran par ler. Akoz nou pa zanmen bliy Irak, weapons of mass destruction, ki zanmen ti annan. Mon krwar i enportan osi ki nou kapab ganny lenformasyon Lafrans, Sid Afrik, tou sa bann pei ki ti annan lentere dan Sesel. E nou sipoze finaliz zot manda an Septanm. I difisil. I difisil. E otan ki zot pa ganny lenformasyon, parey nou dir, lenformasyon ki kredib, lenformasyon nou pa donn koudmen pour reserse. Eskize si mon'n donn zot tro bokou lenformasyon. Me mwan mon kontan fer resers, mon kontan donn zot pour kapab met en likenn. Sa ki zot bezwen servi, zot servi, sa ki zot pa bezwen, ekarte. E mon'n fer zefor osi, mon kapab ganny enn de liv ki mon'n fer referans lo la pour donn zot. Akoz mwan osi sa i enportan. Pwennvi sa bann dimoun, zot perspektiv lavi, ki mannyer ki zot vwar keksoz. Me in en plezir, in en plezir pour ek zot apremidi. Mersi pour donn mwan sa posibilite. Do you want me to answer some of what you've just said about the amnesty? Because we think it's very important that people understand the amnesty. Did you want me to address it at all? No, I mean, no, I don't believe you'll be able to address that, but we have to do it somehow. Yeah. I mean, I think the Act is really the guiding, the statutory instrument, and that is full and frank disclosure and sincere apology, and then it's mandatory, shall be given an amnesty. What we've done, our concerns are to make sure that we grant the amnesty as consistent with international law, consistently with international law. So those guidelines are really based on the Belfast Principles about amnesty, and we've spoken to a couple of international professors that work on amnesty to make sure that we cannot be criticised for what we're doing internationally. That was our concern. That's why we made guidelines to show that this is not a blasé, you know, practice. We will be very serious about granting the amnesty, but the Act tells us that we shall grant amnesty, those conditions being satisfied. Having said that, what you're telling me about the investigation, everything, we have gone into a lot of archives. We're going into more archives of foreign governments. There's a lot of declassified materials. Most countries declassify after 25 years. So we're accessing a lot of very relevant material. Now, One thing that occurred to me that we were discussing today is that this idea of full and frank disclosure and sincere apology, it cannot be the Commission has now gathered all this evidence against you and it's gonna dump it at your feet and you are now gonna give us little bits of information because you're sorry the Commission has got all this information against you and you can no longer deny. It's very important that people, they come and give us the information. As we said during, I think, with the President, we do have people that have done that, right? We do have people that have done that, but we needed these guidelines. We need to have them fill in the petition, and we need to make sure that they're supported enough to go through that process. And we need to talk to the families that are involved and make sure we have support for them before we do it. So that's where we are, but we will be doing it. It's our responsibility to do it. And our sincere desire is that the broader community respects the right of a victim to forgive somebody for something that's directly impacted their life and respect the decisions this Commission has made about amnesty, which are not decisions taken lightly. That's all I can say about that. Yeah, and the government, I mean, Mr Green asked the President. We all were of the view that should there be a change in that, that would be incompatible with our integrity of commissioners. We wouldn't be able to continue because the undertaking was there and people have come to us based on that undertaking. If there was a change in that, in the position, I think we'd all, I mean, I definitely would not be able to continue in this position because it would be wrong, morally, ethically, professionally wrong to continue if there was a change in the law because there was a change in the government. Non, sa i byen. Sid Afrik, par egzanp, ti met li dan Konstitisyon an 93. Me nou, nou pa'n met li dan Konstitisyon, i vin en lalwa separe. E sa ki osi enportan, se ki bann dimoun i merit konpran, bann lakize i merit konpran, se ki malgre ki zot pou fer sa disclosure, i pa neseserman en garanti ki ou pou ganny amnesty. E ou kapab pa gannyen. Akoz gid i mete ladan. E si ou pa gannyen, ou bann dokiman i kapab al ankour, ou kapab ganny pourswiv de fason kriminel, baze lo sa gid. E sa ki enportan osi. None of our documents can. None of our evidence can go. It's not admissible, and we wouldn't give it up. Yeah. Yeah. Problenm se, sa ki ekoute, i ekoute, tou dimoun i ekoute, i konnen. E sa ki osi enportan, dimoun osi merit konsyan pour dir, menm si ou'n ganny amnesty, ou kapab ganny demande pour pey serten domaz moneter, fizik or whatever. Akoz i enportan ki dimoun i kler lo la. Akoz nou tou nou lo menm paz, lapopilasyon i konnen. Voilà. You have it, right? If you have it, I mean, if somebody's already on their knees, I don't think we could, you know, in good conscience make an order against them. But if they have funds, yes. E selman lefe, sa ki reste, se ki otan ki posib, sa gid i merit vin en gid popiler, ou de fason pibliye ki tou dimoun i konpran, menm si nou fer li bout par bout toulezour, pour fer dimoun konpran, ganny dimoun ki pou kapab eksplik li an Kreol, akoz i tre enportan ki dimoun i konpran. Non, i nou lentansyon pour tradwir li an Kreol, me i zis nou pa ankor ganny letan. E apre pour fer en pe piblisite lo la, me nou ankor nou lot problenm, nou napa ase staff, nou napa, wi. Demann Lenstiti Kreol kapab ede. Lenstiti Kreol, Lenstiti Kreol i annan de volonter laba. Zot plen zot osi avek tou sort. But Mr. Ernesta, you seem very familiar with it, so you could do some outreach for the Commission, right? That would be very helpful, 'cause we don't have an outreach and communications officer. But you seem like you're very familiar with it, and it would be helpful. Madanm, mon eksplik dimoun otan ki posib, mon eksplik dimoun, mon fer mon resers pour eksplik, akoz i enportan ki dimoun i konsyan. Konsyan. Bon, mersi bokou. Could do with you as a researcher. We desperately need one. But thank you very much for coming. Thank you for being so well prepared, as you always are. We really appreciate it. For the book, which is an excellent book, and I think it shows the Seychelles in a very good light. He was one of the mercenaries that was caught, but he talks about how well he was treated by the Seychelles people, how kind they were to his wife, how the Commissioner Pillay was very kind to him. So I think it's a good advert for the Seychelles being a very nice place with nice people. I believe he's now a preacher, Mr. Brooks. Is he? Oh. Yeah. We tried to get in touch with these. He's still alive. Is he? Yeah, there was a few, I emailed them, but they never got back. I sent them letters. We must try again. Or motivational speaker or something, if I'm not mistaken. Yeah. I mean, it would be great to speak to him. We'll try again and find him. But thank you very much again, and have a nice evening. Thank you. Thank you. So we will adjourn. We will return at 9 o'clock tomorrow. Thank you. All right.